Alors, moi je vais faire les pizzas. Donc, qu'est-ce qu'on a? On a utilisé un là. Voilà. L'autre en dessous là-bas. Là-bas en dessous. Regarde, je filme là-bas moi aussi, regarde. Regarde, moi, Can, caméra moi. Tu as compris? Ah, oh, c'est bon. Je fais ici. L'autre. Voilà. Deuxième. Allez. Voilà. Tu m'as fait qu'il aurait dit à Zadia. Zadia m'a fait, c'est à l'Aziz. Voilà l'Aziz. T'as vu l'Aziz? Voilà, après. Un petit peu. Voilà, comme ça va. Sauce tomate. Voilà. Tout ça, c'est tomate. Ok. Tunisienne, Indonésien, Indien, c'est ça? voilà. Des olives. C'est bon. Des olives. Des olives. Ça va rajouter bien. Voilà. Ça. Voilà. Ça c'est la reine. Champignons. Champignons. Voilà. Ça, c'est bon. C'est bon. Voilà. La tunisienne, il n'y a pas de fromage. Donc, des olives, des oignons, du thon. Voilà. Tu fais quoi là? C'est là? Ça, c'est la tunisienne. Tunisienne. Ok. Sans fromage. Hein. Pizza sans fromage. Voilà. L'œuf. Avec un œuf? Ouais. L'œuf. Voilà. Donc, on ajoute un petit cuillère de thon. Hop. Voilà, 0,35. Ça, je peux savoir. D'accord. Et on passe au four. Voilà. Merci Ken. On va mettre le bois dans le four. Hop. Vous mettez les bois dans le four? Ouais. Ok. Voilà. 3 minutes. Prêt. Ça, c'est la histoire. Hein. Mets-moi. Voilà, c'est bon.